A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'a wa fahma wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Wa qala Anasun, khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa dzakara riba wa 'azzama sya'nahu. Faqala, "Inna dirhama yusibuhur rajulu minar riba a'zamu indallahi fil khati'ati min sittin wa salasina zaniyatan yaznihar rajulu, wa arbar riba irdul muslim." Bismillahirrahmanirrahim. Dan berkatalah Anas, berkhutbah akan kami oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka menyebut ianya Rasulullah akan kedudukannya riba. Faqala, maka berkata ianya Rasulullah, sesungguhnya 1 dirham yang diperoleh akan dianya dirham oleh seseorang daripada riba itu lebih besar di sisi Allah Subhanahu wa Taala di dalam kejahatan daripada 36 perzinaan yang dilakukan, zina akan yang dilakukan akan dianya perzinaan oleh seseorang. Wa arbar riba irdul muslim, dan bermula yang paling riba daripada riba itu kehormatan orang Islam. Jadi, neupeugah lé Anas, bak siuroe Rasulullah membaca khutbah. Kemudian dalam khutbahnya Rasulullah menyebut tentang riba. Dan takzim neupeurayeuk lé Rasulullah masalah persoalan riba. Artinya riba nyan adalah saboh persoalan besar. Maka neukheun oleh Rasulullah, 1 dirham yang menimpa seseorang laki-laki, artinya yang diperoleh oleh seseorang daripada riba, nyan leubeh brat kejahatan jih ketimbang daripada 36 perzinaan yang dilakukan oleh sidroe ureueng. Sidirham péng riba leubeh brat daripada 36 perzinaan. Wa arbar riba irdul muslim. Dan bermula yang paling riba daripada riba itu kehormatan orang Islam. Jadi, meruntuhkan kehormatan ureueng Islam nyan leubeh brat lom daripada 36 perzinaan. Bunoe 1 dirham péng riba leubeh brat kejahatan jih tabanding daripada 36 perzinaan. Maknanya riba yang paling brat yaitu kehormatan ureueng Islam. Sama dengan meunyoe ureueng geulakukan upat meruntuhkan kehormatan ureueng Islam, nyan leubeh brat daripada zina. Leubeh brat daripada riba. Maknanya riba leubeh brat daripada zina, daripada 36 zina. Sama dengan meruntuhkan kehormatan ureueng Islam, ya, leubeh brat daripada 36 geu perzinaan. Karena efek jih. Efek jih nyang rayeuk. Meunyoe ureuëng dilakukan riba, nyan sama dengan dipeukheun, diruntuhkan atra nyang neupeuhareuem lé Allah Taala. Pakon leubeh brat riba daripada peurzinaan? Karena ureuëng peubuet zina nyan geuusaha lé gobnyan deungon peurbuatan dan deungon akal gobnyan untuk geuprang syarek, geulawan syarek. Lheueh nyan geupeuhareuem riba nyan adalah semata-mata ta'abbud. Jadi ureuëng nyang patéh deungon semata-mata geupatéh nyan, nyan adalah ibadat. Meunyoe zina, meunyoe keujelekan zina, nyan ka jeulaih. Ya, meunurot syarak jeulaih, meunurot akal pun jeulaih. Kemudian zina nyan na peunghalang, na peuncegah seulaén daripada syarak. Gara-gara malée ureuëng, gara-gara ini, gara-gara itu, jeuet keu peunghalang zina. Maka ureuëng nyang pajoh riba nyan adalah ureuëng nyang meuruntuhkan keuhormatan Allah. Nyang berkaitan, ya. Ureuëng nyang pajoh riba nyan adalah ureuëng nyang meuruntuhkan keuhormatan Allah. Ureuëng nyang meuzina nyan ureuëng nyang meurobek jilbab malée. Artinya ureuëng hana malée. Bhée jih, ya, siat sagai. Nyan na padub-padub treb nyan teutap keumbali. Sedangkan riba adalah meruntuhkan kehormatan Allah. Meunyoe zina, geuruntuhkan, geupriek, ya, malée droe geuh. Ya, geuruntuhkan kehormatan droe geuh. Ya, sifeuet malée nyang na bak gobnyan berarti ka geupriek. Meunyoe riba, priek kehormatan, meruntuhkan kehormatan Allah. Nah, maka leubeh brat riba ketimbang daripada 36 goe berzina. Ka. Kemudian mengumpat, meruntuhkan kehormatan ureuëng muslim, nyan adalah riba nyang paleng riba. Ya, leubeh, nyang paleng riba di antara riba, yaitu meruntuhkan kehormatan, ya, ureuëng Islam. Pakon? Karena kemudaratan yang ditimbulkan daripada runtuhnya kehormatan ureuëng Islam nyan leubeh jai. Nyan saboh. Nyang keudua, kehormatan ureuëng Islam dalam pandangan syarak dan dalam pandangan akal, nyan leubeh meuhai di ateueh jiwa ketimbang daripada harta. Meunyoe riba bunoe harta. Ya, meunyoe bak meuupat, ya, nyan adalah kehormatan, meruntuhkan kehormatan. Kehormatan nyan, ya, leubeh meugah ketimbang daripada harta. Dan leubeh rayeuk bahaya di saat kehormatan runtuh ketimbang daripada runtuhnya punya harta. Maka wa arbar riba irdul muslim. Betul. Ka. Wa qala Jabirun, "Kunna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi masirin." Berkatalah Jabir, "Adalah kami beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam perjalanan." Fa ata ala qabraini, maka datang ia Rasulullah di atas dua kuburan. Yu'azzabu sahibahuma, yang diazabkan akan dua pemilik, nya dua kuburan. Yang diazabkan akan sahibahuma, akan dua penghuni keduanya dua kuburan. Faqala, maka berkata ia Rasulullah, "Innama yu'azzabani," hanya saja, innahuma, sesungguh keduanya penghuni itu diazabkan akan keduanya. "Wa ma yu'azzabani fi kabirin," dan tidak diazabkan akan keduanya di dalam dosa besar. Ya, atau di dalam persoalan yang besar. Amma ahaduhuma fakana yaghtabun nasa. Adapun bermula salah satu keduanya itu, maka ada yang salah satu itu yang mengumpat ia akan manusia. Wa ammal akharu, dan adapun bermula yang lain itu, maka ada yang lain itu tidak membersihkan ia daripada kencingnya. Jadi, peugah lé Jabir, kamoe sajan-sajan deungon Rasulullah di dalam saboh perjalanan. Kemudian lé Rasulullah neujak bak dua boh kuburan, di mana penghuni dua boh kuburan nyan sedang diazabkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Neupeugah lé Nabi, nyoe bandua droe ureuëng po kubu nyoe, penghuni kubu nyoe sedang diazabkan oleh Allah Taala. Dan hana, dan ureuëng nyan diazabkan bukan karena perkara yang berat di atas keduanya. Nah, inoe geutafsir fi kabirin. Inoe ibarat jih fi kabiratin, ai fi khaslatin saqilatin alaihima. Di dalam perkara yang berat di atas keduanya. Jadi, ureuëng po kubu nyan neuazab lé Allah Taala kon karena perkara yang berat. Kon karena perkara yang berat untuk dilakukan oleh keduanya. Tetapi karena perkara yang ringan. Ya. Kabirin nyan bék dosa besar. Maksud, khaslatin saqilatin, ya, di dalam perkara yang berat. Jadi, ureuëng nyan geuazab kon karena perkara yang berat yang dibebankan di ateueh keduanya. Tetapi gara-gara perkara yang ringan, perkara yang phui, keunong azab gobnyan karena, ya, tidak melakukan perkara yang ringan. Amma ahaduhuma fakana yaghtabun nasa. Adapun bermula salah satu keduanya, itu maka niscaya ada yang salah satu itu mengumpat ia akan manusia. Ya, salah sidroe daripada penduduk kubur nyan, penghuni kubur nyan, neusiksa lé Allah Taala gara-gara geuupat ureuëng. Tinggalkan meuupat nyan kon perkara yang berat. Ya? Ya, tinggalkan mupat nyan kon peukara nyang brat. Hana abéh péng, hana meureuôh teuh, hana beurhajatan. Hai, taiem mantong. Hana tamupat. Walaupun geutanyoe brat bak tatinggai. Ya. Ya, tapi meunyoe ureuëng geuneuk tinggalkan mupat, ya, hana brat sebenarnya. Ya. Ringan. Berarti ureuëng nyan geuazeueb gara-gara meninggalkan perbuatan yang ringan, yang mudah untuk dilakukan. Putra meninggalkan upat. Hana geutinggalkan upat, maka geuazeueb. Wa ammal akharu, dan adapun bermula yang lain, itu maka niscaya ada ia itu karena tidak membersihkan ia daripada kencing. Nyang sidroe teuk geuazeueb lam kubu nyan karena hana geupeugléh droe daripada iék. Hana geurhah iék. Rhah iék nyan kon buet brat that. Heh? Ya. Buet nyang phui rhah iék nyan, hana hék that jih. Ya. Tapi hana geupeubuet geuh nyan. Nyan karena hana geupeubuet nyan, maka neuazeueb lé Allah Taala di dalam kubu. Nyang sidroe karena mupat, nyang sidroe karena hana geumeusuci daripada iék. Meninggalkan upat dan menyucikan diri daripada kencing, nyan adalah perbuatan yang ringan. Ya. Jadi ureuëng nyan neuazeueb lé Allah Taala gara-gara perbuatan yang ringan. Fada'a bijaridatin ratbatin au jaridataini. Ya. Maka menyeru ia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan pelepah kurma yang basah. Au jaridataini, atau dua pelepah kurma. Ya, ragu perawi. Fakassarahuma, maka membelah atau, ya, makna droe kassara kan peucah. Ya, maka membelah ianya Rasulullah akan keduanya pelepah kurma. Summa amara bikulli kasratin faghurisat ala qabrin. Kemudian memerintah ianya Rasulullah dengan tiap-tiap, ya, satu belahan pelepah kurma, ya. Faghurisat, maka ditanamkan akan dianya pelepah kurma di ateueh kuburan. Jadi, neulakée lé Nabi, ci cok peuleupeuek kurma keunoe sikrek. Na nyang rawi, ragu perawi. Ya, peue dua krek nyang neucok Nabi nyan, peue sikrek, ragu. Ya, pokok jih watée ka ureuëng nyan solusi Nabi lé Rasulullah pada ureuëng nyan. Ya, mita peuleupeuek kurma. Neucok peuleupeuek kurma nyan neuplah. Bak surah sikrek. Ya. Bukon, neuplah peuleupeuek kurma. Kemudian neupeurintah teuk untuk pula peuleupeuek kurma nyan, glöng peuleupeuek kurma di ateueh kuburan. Wa qala, dan berkata ianya Rasulullah, "Amma innahu sayahunu min azabihima ma kanata rutbataini, au ma lam yabisa." Ketahui olehmu, ya, kena adapun hana jaweueb dia. Ya. Ya, huruf tambah, ketahui olehmu, sesungguhnya hal wa sya'an akan enteng. Ianya tiap-tiap daripada azab keduanya, ma kanata rutbataini, selama adalah keduanya pelepah kurma itu yang basah keduanya, au ma lam yabisa, atau selama tidak kering oleh keduanya. Nyan au nyan juga ragu perawi. Na teuh glöng nyan peugah lé Nabi, tateupeue lé gata, nyan ureuëng nyang na dalam kubu nyan akan ringan daripada azeueb seulama peuleupeuek kurma nyoe mantong udeb. Seulama gohlom tho peuleupeuek kurma nyan, nyan akan ringan azeueb ureuëng nyang na di dalam kubu. Nyan ka jeuet keu delik. Ya? Peuleupeuet kurma mantong, benda maté bermanfaat keu ureuëng dalam kubu. Pulang baca Quran. Peuleupeuet kurma atau cabeueng kayée nyang udeb tagleueng di ateueh kubu bermanfaat keu ureuëng nyang na lam kubu. Pulang baca Quran di ateueh kubu. Jaweueb lom lé awak nyan, peue manfaat man proyek Teungku. Kan? Teungku watée beuet di kubu nyan ka itamong. Ka itamong dah, Pak. Pokok jih, peuleupeuet kurma nyang udeb bermanfaat. Ya, nyang laén nyan na pikeran kih aju. Pulang doa ureuëng nyang udeb. Walamma rajama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ma'izan fi zina. Qala rajulun li sahibihi, "Hadza aq'asa kama yuq'isul qalbu." Famarra sallallahu alaihi wasallam wa huma ma'ahu bi jifatin. Faqala, "Inhisha minha." Faqala, "Ya Rasulullah, nanhishu jifatan?" Faqala, "Ma asabtuma min akhikuma antanu min hadhihi." Dan manakala neurajam oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan Ma'iz pada zina. Berkatalah seorang laki-laki bagi sahabatnya, "Hadza aq'asa, bermula ini itu mati ia, kama yuq'isul kalbu, sebagaimana matilah anjing." Ya. Aq'asa nyan maté teumpat, maté teumpat lagée maté asée. Jadi rajam nyan kon sampai maté. Ya, lheueh neurajam, watée neurajam Ma'iz, ha, oleh Rasulullah, teuga nyang ka meuninggai nyan, ya, ikheun lé sidroe ureuëng bak ngon nyan. Ureuëng nyoe maté lagée maté asée. Nyan teutiek aju inan. Maka berjalanlah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bermula keduanya, rajul dan sahibnya, itu besertanya Rasulullah, bangon neulewat dengan satu bangkai. Ureuëng nyang kheun bunoe dan ureuëng deungoe nyan sajan Rasulullah. Ya, watée bak neujak nyan meureumpok keu saboh bangke. Faqala, maka berkata ianya Rasulullah, "Inhisha minha." Gigit oleh kedua kamu daripadanya bangkai. Kheun lé Nabi bak dua-dua ureuëng nyan, nyan bangke nyan kab. Faqala, maka berkata oleh keduanya, "Ya Rasulullah, nanhishu jifatan?" Kami gigit akan bangkai. Bangke nyan yue kab, ya Rasulullah, bak kamoe. Faqala, "Ma asabtuma min akhikuma antanu min hadhi." Bermula barang yang menimpalah dua kamu, ya, yang kamu timpa oleh dua kamu, daripada saudara dua kamu, itu lebih busuk daripada ini bangkai. Nyan bak nyan. Jadi, watée yue pajoh bangke lé Nabi, tanyong lé ureuëng nyan, "Bangke nyan kamoe pajoh, kamoe kab, ya Rasulullah." Itekam nyan khem teuta. Neujaweueb lé Nabi, "Putra yang terjadi yang menimpa gata bandua daripada saudara gata bunoe, nyan leubeh khét daripada bangke." Putra yang menimpa nyan, kheun ureuëng, kheun rajul, "Hadza aq'asa kama yuq'isul kalbu." Ini, orang ini mati sebagaimana matilah anjing. Nyan geukheun lé ureuëng nyan. Berarti watée lheueh nyan neujak Nabi, meupat bangke, pajoh bangke nyan. Nyan, kab bangke. Jaweueb lé ureuëng nyan, "Bangke kamoe kab, ya Rasulullah, han ék khét that." Jaweueb lé Nabi, "Nyan atra nyang menimpa gata bunoe leubeh khét daripada bangke." yaitu upat. Upat ureuëng nyang ka maté. Hadza ak'asa kama yuk'isul kalbu. Wa kana sahabatu radhiyallahu anhum yatalaqauna bil basyri. Bisri, basri. Wala yaghtabuna indal ghaibati wa yarawna dzalika afdalal a'mal wa yarawna khilafahu adatal munafiqin. Dan adalah para sahabat radhiyallahu anhum itu saling bertemu oleh mereka itu dengan kegembiraan. Wala yaghtabuna indal ghaibah, dan tidak mengumpat oleh mereka itu ketika jauh, ketika gaib. Nah. Wa yarawna dzalika afdalal a'mal, dan melihat oleh mereka itu bertemu dengan kegembiraan, dan melihat oleh mereka itu akan demikian bertemu dengan kegembiraan itu seafdal-afdal amal. Dan melihat oleh mereka itu akan sebaliknya demikian, akan adat orang-orang munafik. Nah. Jadi para sahabat até meurumpok sabe keudroe-droe, ya. Ya, talaki yang dengan penuh kegembiraan, mamèh muka. Até meulikot, hana geumupat. Ya. Meurumpok meukeue, saling mamèh, ya, saling teunyum, até meulikot, hana geumupat. Dan lé para sahabat melihat, berpendapat bahwa bertemu, ya, saling gembira dan hana mupat watée meulikot, nyan adalah salah satu daripada amal yang paling afdal. Oleh nyan, sebalik daripadanya, nyan adalah adat munafik. Putra adat munafik, talaki dengan saling gembira, bertemu dengan saling gembira, kemudian watée meulikot mupat. Ha, até meukeue meunoe, até meulikot meudeh. Ha, até meukeue mamèh, até meulikot phét. Ha, bahasa Aceh ikeue bèe bu. Likot bu kon bèe peulét. Ha, nyan munafik. Meukeue meunoe, meulikot meudeh. Jadi, bertemu sesama saudara dengan kegembiraan, watée meulikot hana meuupat, nyan adalah afdal amal. Tamong di dalam amal yang afdal. Wa qala Abu Hurairah, "Man akala lahma akhihi fid dunya, qurriba ilaihi lahmuhu fil akhirah." Dan berkatalah Abu Hurairah, "Bermula siman yang makan ia akan daging saudaranya man di dalam dunia, niscaya didekatkan kepadanya siman akan dagingnya saudara di dalam akhirat." Ureuëng nyang pajoh bangké ngon, ya, nyang pajoh sie ngon inoe lam dunia, di uroe akhirat singoh sie nyan geupeutoe. Ya, geupeutoe ngon ureuëng nyan. Wa qila lahu, dan dikatakan orang baginya, "Kulhu maitan kama akaltahu hayyan." Makan olehmu akan dianya daging, akan dianya daging saudara, hal keadaannya itu yang mati, sebagaimana barang engkau makan akannya daging, hal keadaannya itu yang udeb. Ha, geupeutoe nyan. Manyét ngon geupeutoe, ya. Ya, beurah teuk pajoh. Ya, lagée neupajoh yoh masa udeb, nyang keumeunan neupajoh watée ka maté. Pajoh yoh masa udeb, yaitu meuupat. Fa akalahu, maka makan ianya seseorang akannya daging. Pajoh. Fayamdaju. Maka masam ia, wa yaklahu, dan muram ia. Masam, masam muka. Fayamdaju, maka ya, masam ia, wa yaklahu, dan, ya, muram ia. Ha, teupajoh nyan sie nyan. Ya, muka-muka geuh na meu'oh-o'oh, ha? Ya, pajoh bangke. Wa ruwiya marfu'an kadzalik, dan riwayatkan akan dianya kheun Abu Hurairah nyan hal keadaan marfu', kadzalika seperti demikian. Kheun Abu Hurairah nyan na ureuëng riwayat sebagai hadis nyang marfu'. Wa ruwiya anna rajulaini kana qa'idaini inda babin min abwabil masjid. Dan riwayatkan bahwa sungguh dua orang laki-laki itu adalah keduanya, itu yang duduk keduanya di sisi satu pintu daripada segala pintu masjid. Famarra bihima rajulun kana mukhnisan. Maka lalu dengan keduanya oleh seorang laki-laki yang ada ianya laki-laki itu yang menyerupai wanita, peukhunsa-khunsa droe. Ya, itu yang menyerupai wanita. Fataraka dzalika, maka telah meninggalkan ianya laki-laki akan demikian. Akan demikian, ikhnas, menyerupai. Faqala, maka berkatalah keduanya, "Laqad baqiya fihi minhu syai'un." Sungguh kekal padanya seseorang daripadanya oleh sesuatu. Sungguh kekal padanya seseorang daripadanya menyerupai wanita oleh sesuatu. Jadi, na dua droe ureuëng teungoh duek-duek mintong meuseujid. Lewat sidroe ureuëng. Ureuëng nyan awai geupeuinong-inong droe geuh. Ka geutinggai peuinong-inong nyan hana lé inoe. Nyan awai mukhnisan. Peuhi-peuhi droe ureuëng inong, peukhunsa-khunsa droe geuh. Bencong lah takheun. Ka geutinggai atra nyan hana lé. Ha, inoe ka magam geuh nyan ureuëng meuinong bacut. Jadi watée lewat geuh nyan geukheun lé dua-dua ureuëng duek lam meuseujid. Laqad baqiya fihi minhu syai'un. Mantong sit na bacut. Walaupun ka itinggai peuinong-inong droe, mantong sit na bacut. Nyan sagai geukheun. Ha. Aléh mantong, aléh ureuëng inong toko ko jih mantong bacut bah. Tiga nyan ka geutinggai saya. Wa uqimatis shalah, dan diiqamahkan akan seumayang. Teungoh duek-duek nyan lheueh geukheun meunan, ka diiqamat seumayang. Fadakhala, fasallaya ma'an nas, maka masuklah keduanya, maka sembahyanglah keduanya beserta manusia. Ha, rupanya teungoh preh-preh jamaah, maka teungoh preh-preh qamat. Teuka iqamat, tamong lam meuseujid seumayang. Fahaka fi anfusihima ma qala. Maka melintas di dalam jiwa keduanya oleh barang yang berkata oleh keduanya. Rupanya watée geuseumayang nyan, atra nyang geukheun bunoe laqad baqiya fihi minhu syai'un nyan, ikheun lé até geuh lam seumayang. Nah. Fa'ataya ata'an, maka datanglah keduanya, fa'ataya ata'an, maka datang oleh keduanya akan Ata. Ha, geubeudôh geujak bak Ata. Fasa'alahu, maka bertanya oleh keduanya akan dianya Ata. Ha, di cerita nyan geutanyong pakon teuma nyan, tilung seumayang bunoe roh meukheun atra jih lam até lôn. Fa amarahuma ay yu'idal wudu'a was salata. Maka memerintah ianya Ata akan keduanya, akan bahwa mengulangi oleh keduanya akan wudu dan seumayang. Wa amarahuma, dan memerintah Ata akan keduanya, akan bahwa mengqadha oleh keduanya akan puasa, jika adalah keduanya itu yang berpuasa. Ya, cerita Ata nyan geupeugah. Ya, neupeugah lé Ata, ya, tu seumayang keulai. Jak tui seumayang keulayi, jak seumayang keulayi. Meunyoe puasa, meunyoe teungoh neupuasa, qada. Arti jih peue? Watée teulintas atra nyan, neupeugah lé ata nyan seumayang bunoe hana jeuet keu peue. Ya, jak seumayang laén. Tui seumayang laén, seumayang laén. Meunyoe puasa, nyan puasa nyan hana sah, qada. Nyan ban brat meuupat. Teuh teumeuupat duek peulalée puasa. Hah? Ya. Wa an Mujahidin annahu qala fi wailul likulli humazatil lumazah. Dan diriwayatkan daripada Mujahid, akan bahwasanya Mujahid itu berkata ia pada ayat wailul likulli humazatil lumazah. Peue neukheun al-humazatu ta'anu fin nasi, wal lumazatu alladzi ya'kulu luhuman nas. Bermula humazah itu pencela pada manusia, dan bermula lumazah itu alladzi yang makan ia akan daging manusia. Wailun, celaka bagi humazah dan lumazah. Neupeugah lé Mujahid, humazah nyan adalah ta'anun finnas, ureuëng nyang mencela manusia. Lumazah, ureuëng pajoh sie manusia. Pajoh sie, meuupat. Celaka bagi pencela dan celaka bagi ureuëng nyang meuupat. Wa qala Qatadatu, "Dzukira lana anna adzabal qabri salasatu aslasin." Dan berkatalah Qatadah, disebutkan bagi kami akan bahwa sungguh azab kubur itu tiga per tiga. Azab kubur geubagi lhée. Lhée per lhée. Sulusun minal ghibah. Bermula salah satunya itu sepertiga daripada umpat. Wa sulusun minan namimah, dan sepertiga daripada adu domba. Wa sulusun minal bauli, dan sepertiga daripada kencing. Ha, seperlhée gara-gara upat, seperlhée azab kubu gara-gara adu domba, pakai ureuëng. Ha, lian seperlhée gara-gara najih iék. Lhée seperlhée leungkap. Nah, jeuet keu azab kubu nyang sempurna. Ha? Nyoe ureuëng geumupat pih na, namimah pih na, gobnyan. Ha, lian iék pih hana geurhah. Nyan peunoh azab kubu. Karena ban lhée boh juzuk. Tuan? Iya, iya. Hana rhah iya. Ha? Hana rhah ié. Guna likot pun yastanzih, la yastanzihu min baulihi. Hana ipeugleh droe daripada ié. Hana rhah ié. Ha, inoe geuahi la yataba'adu min baulih. Hana ituntut peujiôh droe daripada ié. Ha. Hana peujiôh droe daripada najih ié, eh? Meunyoe Meunyoe ék. Meunyoe ék hai biasa, ulôn ék itu na rha ék. Hah? Nah, ureueng nyang na rha ék, hana teuntèe na rha iek. Tapi meunyoe ureueng rha iek, nyan ék teuka pasti. Mungken nyan khususiat jih keu geusebut iek. Sabab meunyoe iek na ureueng nyang ganggap enteng. Meunyoe ék luwat droe geuh. Dak hana soe yue pih geurhah, kareuna luwat droe geuh. Até bak iek hana luwat geuh, hana geurhah. Padahai kedua-duanya adalah perintah istinja, wajib istinja. Ka. Wa qala al-Hasanu, "Wallahi lil ghibati asra'u fi dinir rajulil mu'mini minal akilati fil jasadi." Dan berkatalah Hasan, "Demi Allah, sabit bagi umpat itu lebih cepat pada agama laki-laki yang mukmin minal akilati fil jasad, daripada ulat pada tubuh." Jika lah nya ulat makna akilah. Akilah kan nyoe na makna ulat. Tukang pajoh. Jadi, upat lebih cepat merusakkan agama seseorang ketimbang daripada ulat merusakkan tubuh. Penyakit yang menggerogoti tubuh. Penyakit? Yang menggerogoti tubuh. Yang makna ulat hana? Hana. Aku penyakit cuma. Dan sabit, demi Allah, sabit bagi umpat itu lebih cepat pada agama laki-laki yang mukmin daripada penyakit pada tubuh. Leubeh bagah hancur, upat leubeh bagah dihancurkan agama seseorang yang mukmin ketimbang daripada penyakit menghancurkan tubuh. Tapi meunyoe meupeunyakét hana gét, hana gét paih. Ja'ul haqqah asabatul akilah. Fastisyarut tabib. Da'ul haqqah. Da'ul haqqah. Sakét gatai mu. Haqqah, haqqah, haqqah keunan makna garu. Ka keunan. Wa qala ba'duhum adrakna salafa wa hum la yarawna al-ibadata fi shaumi wala fi shalati, walakin fil kaffi an a'radin nas. Dan berkatalah mereka itu ulama, peue neukheun, kami perdapatkan ada ulama salaf, dan bermula mereka itu ulama salaf, itu tidak melihat oleh mereka itu akan ibadat pada puasa dan tidak melihat pada sembahyang. Walakin fil kaffi an a'radin nas. Akan tetapi melihat ia ibadat, ya, pada mencegah daripada kehormatan manusia. Ya, kheun ba'duhum, ya, kamoe na memperdapatkan sebahagian daripada ulama salaf, ya, di mana ulama salaf nyan hana geukalon, ya, nilai ibadah yang sempurna pada seumayang dan puasa. Ya, akan tetapi, nyang geukalon, ya, ibadah nyan, nilai ibadah pat bak mencegah diri daripada meruntuhkan kehormatan manusia. Peutheun droe daripada mupat, peutheun droe daripada mencela manusia nyang laén, nyan inan iduek ibadah. Jadi, seumayang, puasa, nyan hana brat that. Ibadat hana, peue kheun, hana brat. Nyang paleng brat ibadat nyan bak theun droe daripada mencaci dan mengumpat. Dan terbukti, ya. Ureuëng ék seumayang tahajud, ék geupuasa sunat, tapi han ék geutheun droe daripada mupat. Nyan lé kiban geupeugah, ureuëng ék itheun droe puasa di uroe nyang seu-uem, lheueh nyan di teumpat nyang panas, akan tetapi han ék itheun droe daripada peugah haba. Ya. Jadi mutlak peugah haba. Ya. Theun droe daripada peugah haba nyan leubeh brat daripada puasa. Meunyoe inoe nilai ibadah yang sempurna, ya, kheun sebagian ulama salaf, bukan pada puasa dan pada sembahyang, tetapi pada mencegah diri daripada meruntuhkan kehormatan manusia. Dan dalam kenyataannya, puasa sunat, seumayang tahajud, baca Quran, hafai Quran. Nyang han ék, nyang keu bék mupat. Nah, ti leubeh brat. Menahan diri daripada meruntuhkan kehormatan manusia nyan adalah ibadat. Leubeh brat daripada ibadat seumayang dan ibadat puasa. Ya, nyan kon geupeunafi ibadat bak puasa lé ulama salaf, ya. Ya, puasa nyan ibadat geuakui, seumayang nyan ibadat, kiban keu ibadat. Ya. Tetapi, nyang paleng brat ibadat, nyang keu bak theun droe daripada mencaci. Wa qala Ibnu Abbasin, "Idza aradta an tazkura uyuba sahibika, fazkur uyubaka." Dan berkatalah Ibnu Abbas, "Apabila kamu bermaksud akan bahwa kamu sebut akan aib-aib sahabat kamu, maka sebut olehmu akan aib-aibmu." Teuta neupeugah aib gob, neupeugah lé Ibnu Abbas, nyan tapeugah aib droe mantong. Teuta ingat keu aib gob, ya, nyan geulantoe nyan taingat keu aib droe mantong. Wa qala Abu Hurairah, dan berkatalah Abu Hurairah, "Yubsiru ahadukum al-qadha fi aini akhihi, wa la yubsirul jaz'a fi aini nafsih." Dan berkatalah Abu Hurairah, "Melihat oleh salah satu kamu akan kotoran pada mata saudaranya, dan tidak melihat ia akan batang kurma pada mata dirinya." Nyan Roma kiban ikot. Gajah di peuleupuk mata, keumuen di seberang lautan. Pokoknya ata Abu Hurairah kheun nyan. Peugah lé Abu Hurairah, kotoran bak mata gob deuh taeu. Tapi bak kurma, bak mata droe hana deuh. Keumuen blah deh laôt deuh, gajah bak leumpuk mata droe hana deuh. Wa kanal Hasanu yaqul, dan adalah Hasan itu berkata, "Ya ibna Adam, innaka lan tusiba haqiqatal imani hatta la tu'ibun nasa bi'aibin huwa fika, Wa hatta tabda'a bisilahi dzalikal aibi fatuslihuhu min nafsika. Fa idza fa'alta dzalika kana syaghaluka fi khassati nafsika wa ahabbal ibadi ilallah man kana hakadha. Wa ahabbul ibadi ilallah man kana hakadha. Dan adalah Hasan itu berkata ia, "Wahai anak Adam, sesungguhnya engkau itu tidak akan kamu peroleh akan hakikat iman, sehingga tidak engkau aibkan akan manusia dengan satu aib, dianya aib itu pada diri engkau. Wa hatta, dan sehingga engkau mulai dengan memperbaiki demikian aib, fatuslihu, maka engkau perbaiki akan dianya aib daripada diri kamu atau diri engkau. Hana menimpa, hana kamu timpa akan hakikat iman. Jadi, peue hana taperoleh. Ya. Neupeugah lé Hasan, "Hai aneuk Adam, keubiet-keubiet sesungguhnya gata sagai-sagai han taperoleh hakikat iman, sehingga baru taperoleh, bék tapeuaéb manusia nyang laén, bék takalon aéb manusia laén deungon saboh aéb nyang na bak droe teuh. Padahai aéb nyan na bak droe teuh. Dan sehingga gata mulai deungon memperbaiki demikian aéb." Ya, lheueh taperbaiki aéb nyang na bak gob, maka taperbaiki aéb nyang na bak droe teuh. Ya. Jadi, kerusakan nyang na bak ureuëng laén, fasad nyang na bak ureuëng laén tapandang deungon silah. Ya. Tapi memandang ureuëng laén nyan deungon kebaikan. Teukeudi ureuëng laén na aéb, pujroh aéb nyang na bak ureuëng laén, kemudian lheueh nyan tapujroh aéb nyang na bak droe teuh. Hana tapeugah kekurangan gob, sementara kekurangan nyan na bak droe teuh. Ya. Baru sempurna iman sidroe-droe ureuëng apabila hana, peue kheun, hana geupeuaéb ureuëng laén deungon aéb nyang na bak droe. Deungon saboh aéb nyang na bak droe. Dan sehingga geupeurbaiki aéb nyang na bak ureuëng laén, kemudian geupeurbaiki aéb nyang na bak droe. Nampak? Hana sempurna, hana geureumpok lé sidroe-droe ureuëng hakikat iman, sehingga bék geukalon aéb nyang na bak manusia nyang laén deungon aéb nyang na bak droe, sementara aéb nyan na bak droe. La, peue kheun, la ta'ibu. La ta'ibun nasa bi aibin, hana gata peuaéb akan manusia deungon saboh aéb, dianya aéb na pada gata. Hana tapeugah kekurangan gob, sementara kekurangan nyan na bak droe teuh. Teuh lé ureuëng meunyoe kekurangan hana bak droe, jeuet tapeugah bak gob. Hana tajaweueb, tatanyong lom, nyang teuh teuma kekurangan nyang hana bak geutanyoe. Manusia teuh nyang hana aéb. Ya? Ya. Jadi, bandum geutanyoe na aéb. Meunyoe mantong droe teuh meuaéb, nyan bék tapeugah-peugah aéb gob. Nyang neupeugah. Baru sempurna iman sidroe-droe ureuëng apabila hana deuh geukalon lé aéb gob. Ya. Nyang ka sempurna iman nyan. Tapi meunyoe mantong deuh aéb gob, nyan hana sempurna. Tanyoe hana sunyi daripada aibin. Setiap manusia nyan hana sunyi daripada aibin. Kan makna jih meunoe, kekurangan, meunyoe kekurangan nyoe na bak geutanyoe, nyan kekurangan nyan hana jeuet peugah bak gob, kekurangan laén jeuet, kon nyan muphom jih. Hana tapeugah keukurangan ureuëng laén, hana takalon keukurangan ureuëng laén. Ya, sedangkan keukurangan nyan na bak tadroe, aibin. Keukurangan apa saja kan? Aibin nakirah. Bi aibin, dengan satu aib, apa saja aib nyang na bak droe teuh. Cuma paling-paling beda sagai aib nyan. Aib tanyoe, keukurangan tanyoe meunoe, keukurangan ureuëng laén meudeh. Nya, kon berarti meunyoe saban-saban aib nyan jeuet peugah. Nyang beda-beda aib nyan han jeuet. Kon nyan tu jih. Ya, bék tapeuaib manusia nyang laén deungon, ya, saboh aib, apa saja aib nyang atra nyan na bak geutanyoe. Setiap geutanyoe manusia nyang biasanya pasti na aib, pasti na keukurangan. Sehingga meunyoe Abah Seukumpul, Allahummaghfir lahu, watée geupeugah nyan tidak melihat aib, makna jih hana deuh lé até. Menutup aib orang lain. Peue makna menutup aib orang lain? Hana deuh lé até teuh aib gob. Kon tateupeue aib gob, tapi hana tapeugah-peugah. Ya, meunyoe tafsir, meunyoe surah, ya. Salah satu husnul khatimah yaitu menutup aib-aib manusia. Peue makna menutup? Hana deuh. Kon makna hana peugah-peugah. Ureuëng laén na aib, tapi bak até geutanyoe hana deuh aib jih. Nyan ureuëng teumaté husnul khatimah. Meunyoe mantong deuh, cuma hana tapeugah-peugah. Nyang gohlom geukheun, gohlom geukheun menutup aib, menutup kekurangan manusia laén. Fa idza fa'alta dzalika kana syaghluka fi khassati nafsika. Maka apabila telah engkau perbuat akan demikian, niscaya adalah kesibukan engkau itu pada khusus diri engkau. Meunyoe nyan ka tapeubuet, ya. Nyan berarti geutanyoe ka sibuk taurôh droe-droe teuh. Ya, ka sibuk taurôh droe-droe teuh. Hana meurumpok urôh ureuëng laén lé. Ma watée ka sibuk ngon taurôh droe keudroe teuh, nyan sama dengan ka itamong geutanyoe dalam ureuëng nyang bahagia. Ya, neupeugah lé Nabi. Bahagia, tuba liman syaghala aibuhu an uyubin nas. Ya, bahagia bagi ureuëng yang sibuk, disibuki oleh aibnya, jauh daripada memperhatikan aib ureuëng laén. Gara-gara na aib droe, sibuk ngon aib droe, hana peureulée keu aib gob. Nyan ka bahagia ureuëng. Ya, tanda ureuëng bahagia. Meunan cit nyoe neupeugah lé, peue kheun lé Hasan Al-Basri. Meunyoe ka tapeubuet lagée nyan, peue tapeubuet? Hana tapeuaéb gob deungon saboh aéb nyang na bak droe teuh. Ha, lé nyan peue sibok geutanyoe deungon tapeurbaiki aéb droe teuh. Nyan watée ka lagée nyan, berarti geutanyoe ka taurôh droe keudroe tok. Ka tameugadôh ngon droe teuh hana lé tarumpok urôh ureuëng laén. Wa ahabbul ibadi ilallahi man kana hakadha, dan bermula yang paling cinta segala hamba kepada Allah Taala itu siman yang ada nyaman seperti itu, seperti demikian. Ureuëng nyang paleng dicinta lé Allah Taala adalah ureuëng nyang sibok deungon urusan pribadi. Sibok deungon aéb droe, hana irumpok urôh aéb gob. Nyan ureuëng nyang paleng dicinta lé Allah. Wa qala Malik bin Dinarin, marra Isa alaihi salam wa ma'ahul hawariyuna bi jifati kalbin. Faqala al hawariyuna, "Ma antana rihu hadzal kalbi?" Faqala alaihi salatu wassalam, "Ma asyadda bayadu asnanihi." Ka'annahu sallallahu alaihi wasallam nahahum an ghibatil kalbi. Wa nabbahahum ala annahu la yuzkar min syai'in min khalqillah illa ahsan. Dan berkatalah Malik bin Dinar, berlalulah Isa alaihi salam, padahal besertanya Isa itu hawariyun. Hawariyun sahabat-sahabat Nabi Isa. Ngon peue geulewat bi jifati kalbin, dengan bangkai anjing. Nabi Isa beserta para sahabatnya hawariyun neulewat bangkai asèe. Faqalal hawariyuna, maka berkatalah hawariyun, "Ma antana rihu hadzal kalbi?" Alangkah busuklah bau ini anjing. Brat that-that bhèe khém asèe nyoe, kheun para Hawariyun. Faqala alaihi salatu wassalam, maka berkatalah Isa alaihi salatu wassalam, peue neukheun, "Ma asyadda bayadu asnanihi." Alangkah sangatlah putih gigi-giginya anjing. Ya. Di para sahabat geupeugah, "Cukup brat khém asèe nyoe." Neutôh Nabi Isa, "Cukup brat putéh igoe asèe." Ka'annahu, seolah-olahnya Nabi Isa alaihissalam itu melarang ianya, Isa, akan mereka itu Hawariyun daripada mengumpat anjing. Jadi, watèe neujaweueb bunoe leubeh la brat that putéh igoe asèe nyoe. Ya, hana neusambong atra ureueng nyan peugah, ya, neupeugah peulaén lé Nabi Isa. Nyan inan seolah-olah Nabi Isa neupeugah, "Bèk taupat-upat asèe." Wa nabbahahum, dan memberitahu ianya Isa akan mereka itu Hawariyun, ala annahu, di atas bahwasanya hal wa sya'an, jangan disebutkan daripada syai' daripada makhluk Allah Ta'ala, kecuali akan yang paling bagusnya syai'. Ya. Bèk peugah sesuatu terhadap makhluk Allah Ta'ala, melainkan yang paling bagus. Jadi, bina makhluk Allah Ta'ala peugah nyang gèt-gèt mantong, nyang brôk-brôk bak makhluk Allah Ta'ala nyan bèk peugah. Termasuk keu asèe. Dan mencaci peue kheun? Mencaci makhluk Allah Ta'ala ka hanjeuet. Geupeugah idéh likot. Hanjeuet caci. Teucaci makhluk sama dengan teucaci Khalik. Wa sami'a Ali bin al-Husaini radhiyallahu anhuma rajulan yaghtabu akhara, faqala lahu, "Iyyaka wal ghibata, fa innaha idamu kilabin nas." Dan mendengar oleh Ali bin Husain radhiyallahu anhuma akan seorang laki-laki yang mengumpat ia akan orang lain. Maka berkata ia Ali bagi yang laki-laki, "Takut olehmu akan upat, karena sesungguhnya upat itu lauk pauk anjing manusia." Ya, beuyo gata keu mupat, karena mupat nyan, nyan teumon bu asèe dari kalangan manusia. Udom, udom-udom. Ya, idam, jamak admen. Lauk pauk anjing manusia. Ya. Hah? Manusia seperti anjing lah. Kan anjing, anjing nyang na di rumah manusia. Ya, manusia lagèe asèe. Lauk pauk jih putra mupat. Manusia lagèe asèe, dak pajoh bungkih. Eh? Wa qala Umaru radhiyallahu anhu, "Alaikum bi dzikrillahi ta'ala fa innahu syifaun wa iyyakum wa dzikran nasi fa innahu da'un." Dan berkatalah Umar radhiyallahu an, "Lazim di ateueh kamu dengan mengingat Allah Ta'ala, menyebut Allah Ta'ala. Karena sesungguhnya menyebut Allah Ta'ala itu obat. Wa iyyakum, dan takut olehmu, wa dzikran nasi, dan akan sebut manusia, maka sesungguhnya sebut manusia itu penyakit." Daripada tasebut-sebut manusia, sebut Allah Ta'ala. Sebut Allah Ta'ala nyan ubat, sebut manusia nyan penyakit. Nas'alullaha husnat taufiqi li ta'atih, geutanyoe lakèe akan Allah, akan bagus taufik bagi taatnya Allah. Ya, nyan baru dalil tentang ceulaan upat. Peue makna upat? Nyan na peugah lé. Baru peugah dalil-dalil yang berkenaan dengan ceulaan upat. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad.